إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله يا رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين. هلسا كما بمينك دينك كما بمينك دلاي ودي توحيدي معرفة الله أفوتشو كتشا نيكو معرفة الله توحيد بوكو نيكو توحيد نيكو العقيدة نيكو لمنيا نيكو دما بيد بيون كونو نين با بيفرا نيكو كوتوري العقيدة. هلسا الإمام الشافعي يعني أحمد بن حنبل يالو كني ولي أنكا سنة المامي با ناني دوي. أحمد بن حنبل أي كرانك الشافعي بلو الشافعي يا كراموني nga karane jire ko wara ka ko fa fa ka dam almami baye ana karamo mi me minya ala de balo ngarna karsafe ko re ka benye ayoti loni kuma لك لمن يدم تناظر ويه مناظرة ويه ديباك فو ديباك ni almami baw be debake mun debato ankar mawti debake deba kunte fuy bray ala saway minya anko lon ankawta anka nyira tabla li ka gelamo wodi debake le no ta ala ka qur'an defle hadisa fle ka bla keneka e mi fayira ni fana mi fa kayira min ta mana sura kun anko titata anka dimbla hakilla ko re arabe ni sudi ala be sewa ko re ka saken anti gara nyani re bla sa nyani se ala la nay mi fa bota ونوكا بؤوني وفي الدبالانية. شافعي أنك كرندي أحمد تناظر ومناظرة في تارك الصلاة ما من تسون كسلي وتجيك كيتي كافر دون ولا كافر مهم يسلي دابلا. فقال الشافعي كون يا أحمد إيه أحمد أتقول إنه كافر؟ شافعي كاكا كرندي أحمد ما أكو إيه بسون كفوكاتي كافر ديوا ما من تسلي ego ko kafiri yalo suna mo famba be de boka dunako ni tarama ka jamana nunka ay wasalafi nun abe de boka hanna beti afamba be de boka so ka daliya bubulo ko fuite mali kafirati fusal dablali hadisa bubulo de yore nasa shafi ko ahmad ma ako eko ko ma min tisay ko kafiri de qala na'am ahmad ibn hanbal ko na'am o ga kafiri donc qala شافعيكو إذا كان كافرا ولا يصر كافر دينو مؤمن مسالي وي كافريه فبما يسلم بوبرا كسكا كسلامي يري وبكني موندي بعد اسلام يكون كم يكون مؤمن مسالي وي كافريه او مون يرد يا اسلام يكون موندي بعد اسلام يكون. قال ابن حنبل يا كرم وجاب يكون يقول لا اله الا الله محمد رسول الله. فأحمد حنبلكو من بعد الإسلام يكونون ودي أكافو لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ودي بعد الإسلام يكون. أحمد بن يكرم والشافعي جابي لنكمني. قال الشافعي فنكو أكرني ما أكو فالرجل ائتني مستديم لهذا أبني فولاني أبي كان لا إله إلا الله أيا فوري إدو كافر دو كو بس كان مسالي إدو كو كلمة الشهادة كو بعد الإسلام يكون أو كنا بإسلام يكون أبني فولاني يكون لا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله كو بعد الإسلام يكون أدوبي كان كوفو donc adona wala madu akasali baliani ko werede misal tumba doyi tumbo defo ko sako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko ko de badu islam yakono chedu mbo fola edu halsa ko islamete ko paskati salila amen munde ya do islam yakono la ilaha illa allah muhammadur rasulullah لهذا القول لم يتركوا امابلا قال يسلم بان يصلي ويرى احمد كو كرمه ما اكو برا كاسلامي ابي سالي
قال شافيكو أحمد ما صلاة الكافر لا تصح كافر سلت منو سلت كافر سلت منه إيكو كاكا سلي ناصرات ما كلمة الشهادة فو نيكو كاكا سلي كودي بعد دون أي أكسلت منه بس كمان دوفلو إيكو كلك لا إله إلا الله محمد رسول الله كودي بعد إسلاميانا وناصر تادو إسلاميانا فسل بعد دون نايا تاك السلي سلي بمنا تقول أما دون فلو إذا برجمان في الإسلامية كونو فيك كلمة الشهادة فقد الإسلامية كونو يبصرك برجمان كعلى بامنا من مقام يتاك السلي أما كلمة الشهادة فو أما دون فلو إيه أكسلي بمنا أكسل تسعة ولا يحكم له بالإسلام بها وتماتك إسلامية ويربي فسكت أحمد يجو وكره أكللا إكو فاك سلي أودي بعد الإسلامية إريت لكافو كل ما دوس الإسلامية لا كل كلمة الشهادة دي أدومي كان كوفو هل سأقبله أما دوس الإسلامية لا بس كما سالي دامنا أما سالي دامنا وكره يكاكم أولي إكو كلمة الشهادة بعد أدونا كبا إسلامية دو نيوراني سا نيربينكا إيدي فون يورينا بس كاف أكما كجلي سالي إسلامية كلمة بلي بدورين فلاناندي ني إسلامية كما بفرانيون كان فين كلمة بيدي كابواي مغمغ تفير فوكو كابو سالية دينة تولا كون كايبولو على كان كسام كرامو بيان سيري أمبي كرامو بيد كان سيري أيتا كرامو بينكا إسلامية دينة كون فين كلمة كابو ديفن بي ويتاويري كلمة لا إله إلا الله كدولة وده كابو دينة كما بي أبي يتردنا يرون أوربي يترى مكة يترى مدينة يتردنا يحن يترى مريرة كرامو ينكا بيبينا سنغال كرامو متاني كرامو يترى يرون وفي كلمة الشهادة كلمة التوحيد كذا لا إله إلا الله لا توحيدي لمن يا عقيدة ودي كابو دينك ما بيي على كران عليه سانتان نيكو سانتان سبا أتافو ماشيما أي سالي أي سو أي جاكابو أي هجيب أي جنيا دابلا أي شري دابلا أي كلمة دابلا أي نمرة دابلا أي على سبوكي أتري شي فوق سانتان أني سبا بافو قولوا لا إله إلا الله تفلح وبايدا كفون دي كابو كما بي نيكو ما راتو ميمي كابو على كاتبا دامنو بلا أما دامنو ولولا كما بانا يانكوي تارو رتي تيجي درو دي باللبان نينا كان يكلون تيجي ني رفا يعني كاس امبيلي بو اتحل من بيلي بو سيتا سيغا سيتالا مني تيجي دوما يبافو تيجرو أقدر أتشوش قبل لبان كتوت نيالا أقدر أتشوش قبل لبان كتوت نيالا على كام فرات نياتكو أفلانا نيكا بودينك ما بي لا إله إلا الله كافي أوديه الصلاة تقول يورا نسان سان شافي كما بايرا سالي بالياتي موك كافري كاكرا دي أحمد حنبل بايرا كوني ما سالي كافري دي وما كان جمنا دو فامبا بك مذهبه ودي أحمد حنبل كمذهبي أو كان يفعل أنك مذهب تمانية مالكية كاتا مروك كان بلايا كان موريتاني كان السنغال كان أنك جمنا لمدو فامبا بمالكية معني ترى ما كان جمنا نونكاني ولو كمذهب تمالكية كتشايا دي وهي حنبلية حنبلية دي أحمد بن حنبل كتاسرة ودي ولو كمذهبي أحمد حنبل دو فلك فسانو كوني ما سالي وتما يكافر دي ni yoro ina amba ira ka fo kuma in korona ni minye ni sali la ala nakari ka fo ala masali wajibiya tam perdu de do mo de sali wajibiya kam la do sali la do sali te wajibiye ala ma wajibiya ayo min nan ya de odi ya ke kafiri ay sali bariya mi ko ma ke kafiri de aba sali o ma ke kafiri me aya bla dukuna ka fo ala ma wajibiya ala ya dagandi ale rekira kafiri ka dawdo parce que ala ireka ordon asirun ni sira ala na wadu ka bo junube o te ka salibare wi kunko ni yake ibana fasoro ni ma ke balon bi so o yakungo me ka tafo ala yara mi ya wajibiya wala ma wajibiya ka tlaka sali halala salibal ya halala ya ko dagandi abe da ka sali dabla o ka bon ka tim salibal ya wodi yake kafiri ne bisa ka talib billah ni shehu ba flenga kuma kan wodi ni lori kila famba be chama fo nyo nya di bi anyo fo don ko hali sunna mo yere ka ni mo ba no to yeko al-imam al-albani alayre sunna ni mo do men yorna ay ayaka mo sunna mo ka sira blaya ale ko ku salibaliya na kunye salabatu yade iman nakari ima fo salite wajibiye salibaliya imo dagandi fi masali don ka sawe ka salabatu yaye
k'a bɛ f'i ma silamɛ jurubu belebele kɛbaga mɛ a tɛ f'i ma kafiri salibaliya in t'i bɔ silamɛya kɔnɔ pewu ka t'i fara kafiriw kan jɔn y'a fɔ Al-Albani sunnamɔgɔw ka hadisa dɔnna numéro 1 donna an ka bi tile in na m'a fɔ a bɛɛ y'ale de ye numéro 1 mana jate ale b'o la n'a ma k'a fɔlɔ fila sabanan ye a kɛ ni b'o cɛla ye a ka hadisa dɔn ala de b'a dan an kana bɔ seereya an kana bɔ seereya an tɛ taasira bɔ taasira la de min bɛ min lɔ dɔrɔn an b'a fɔ nin de ye kuma ye donc mun y'a kɛ kafiri sisan nɔ salibaliya dɔrɔn tɛ dɛ ayi a ye sali sabote a ko sali ye temps perdu de ala yɛrɛ ma sali wajibiya ka sali dabila o bɛ daga foyi t'a la a y'o min ŋaniya o de y'a kɛ kafiri ye a ye sali min dabila o ma kɛ kafiri ye ŋaniya min farala ka nin tɛ o de y'a kɛ kafiri ye an b'o kuma surunya ten halisa an bɛ limaniya tɔnin kan kitabu b'an bolo nin ye tan n'an bɛ kumaya kan lɔnnikɛlaw ko i bɛ ka kuma bɔ kitabu min kɔnɔ i bɛ zize n'o de mɔgɔ bɛ taa bɔ ayiwa ko kitabu fɔsɔ min tɔgɔ ala ka lɛmɛnɛ dɛmɛ ko nahayu nahina i bɛ taa kuma taw de kɔnɔ k'i b'o lase durratu nasihina n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko kuma bɛɛ sahalen de don k'a sɔrɔ kuma caman de b'a kɔnɔ a si sahalen tɛ ko an bɛ wajulu kɛ kitabu caman na bi a kitabu yɛrɛ man ka ta ka wajulu k'a lajɛ ɔ lɔnnikɛla ko a ye fɔ ma ko alimarji hali n'i ye kitabu dilan i ka kumaw bɔ livre min na i b'o de sɛbɛn fɔlɔ olu ka marjiw de filɛ n'a sɔrɔ a bɛɛ ye maraji mu'tamadaw ye u bɛ fara lɔnnikɛlaw kan ni marjiw dɔ b'a la min tɛ mu'tamadi ye u bɛ fara kunfiw kan i ka kitabu bila u bɛ sanga bɔ a la o ye lɔnnikɛla baw bɛ se ka sɛbɛnni yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ zize nin cogo la donc kitabu min bɛ ne bolo ɲɛ k'i b'a la s'aw ma a ye da la fo ka t'i sa kana bila mɔgɔ si ka kuma kan t'i k'a bila mun na kitabu kelen mɔgɔ 100 lɔnnikɛla ba 100 a dira dɔ ma o kelen kelen y'a kalan k'a seereya k'a fɔ kitabu sahalen de mɔgɔ 100 filɛ nin a taabolo filɛ nin bɛɛ y'a mɔgɔw tɔgɔ de page kelen a bɛ karamɔgɔ y'an mɔgɔ 39 tɔgɔ de bɛ yan page filanan o filɛ nin page sabanan filɛ nin a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 100 o de ye nin kitabu nin filɛ ka tila k'a seereya k'a fɔ nin kitabu an sɔnna k'a fɔ a sahalen don a bɛ se ka kɛra dunan yɔrɔ bɛɛ an y'o de ta ka n'o de d'aw ala y'an seere alahu shari kitabu dilanbaga tɔgɔ ye ko ayiwa Abdulmajid Azandani nin kitabu ye mun de fɔ pour que ka kɛ seereya ye k'a fɔ diinɛ kɔnɔ limaniya ala lɔn la ilaha illallah ka limaniyaw la o de ye diinɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ ye ale ye mun fɔ yan a ka page 9 la page 9 a ko yan فإن أول واجب على الإنسان أن يعرف الله سبحانه عن طريق العلم قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله ما بنا son kana son ay o do wala de met ya fora wala mafo alhamdulillah fora we mu foya fa inna awwala wajibin ko wajibi folo wajibi ala fe min wajibiya ka ke farlaye abbe folo ala al insani mugnifin ka an ya'rifa allah ka ala lon subhanahu saniya bi alay de buja ala la saniya bi alay ko ka ala lo ala lambe ala be lon jodi an tariqi al ilmi ni lon ni shiray lonni afora yen dar la to nya lon yere di qala ta'ala ودليل من على القرآن كنا فعلم محمد الله فلو لوني دفول لك فو أنه لا إله إلا الله كفو من دو بتمسكتي فو الله لوني يعني توحيدي أبيكم مي سالي أني سالجي وتتاني عنكم فعندما بيو تتاني عنكم لا إله إلا الله أني لوني تتاني عنكم أني إبادة تتاني عنكم نفس سبب من يعنكم يربي نافر يركم لا إله إلا الله loni ba kono batu ba kono na fara yoro ubudullah la ilaha illa ba kono loni ba kono na fara yoro ko loni ba kono ala batu ba kono la ilaha illa allah ba kono usabati fara abada limana lo anafaka bu na kide fara ko be ba ka fato fo fala muhammad allah ka munde lo annahu ka fo mindo ni damiru be fara ko damiru shani ka fo minde don la ilaha inde kuma ala yerde kuma na muhammad fi sisa فعلم محمد الله كفو من دجوم أنه لا إله إلا الله ألا يرى لا إله إلا الله دفو محمد يسيزم كي يرى محمد إيرا فرقان له فلو سنة بسي منطون توما نيفن باي
ni belebele ka belebele fɛn man bɔ a ye allahu shahid an yala kɛ siri ka karamɔgɔ bɛɛ kɛ siri fa ala muhammad alon annahu ka fɔ min don la ilaha batumasa wɛrɛ de tɛ yen mɛnɛ a tɛ yen n'an taara sufiw fɛ nɔ o y'a dama kuma wɛrɛw ye olu fana bɛ taa fɔ ɲɛfɛ ko la ma'buda batumasa wɛrɛ tɛ yen k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ de tɛ yen illallah fɔ ala a ma fɔ fɛn wɛrɛ tɛ yen de ko batumasa de tɛ yen mais fɛn wɛrɛ tɛ yen sufi dɔ taara o fɛ an y'o jaabi ka livre bila o la an taara o la a mɛnna deba caman kɛra o kan o nɔgɔyara ka ban deba caman fa'alam alon annahu ka fɔ min don muhammadu ni ala de b'i ma la ilaha batumasa wɛrɛ tɛ yen a tɛ yen de mɔgɔ mɔgɔ ye kuru batu wala ka jaman batu wala ka sanu batu wala ka jo batu wala ka dugudasiri batu wala ka fɛn wɛrɛ batu i ka tunu ka bɔ tunu bɛɛ ala bɛ balawu min ka dunan lahara ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye dunan ta n'a sabarila lahara la o bɛ jugu a bɛɛ fa'alam alon annahu la kɔrɔ de k'a tɛ yen illa fo fɛn fila de b'a kɔnɔ ka fɛn bɛɛ bin la a tɛ yen filanan fo kelen pe nin kan ka durusi nin kan ka kɛra kilasiw kɔnɔ bɛɛ ka se ka layila fo i ka denmisɛnw bɛ ka na a kɔrɔ fɔ siɲɛ kelen la fɛn fila de b'a kɔnɔ la ma sɔn a tɛ yen illa fo kelen pe fo fo in de kelen pe de bɛ fo ye la nin kɔrɔ k'a tɛ yen o ye jumɛn ye alaya kelen k'o tɛ di foyi ma a tɛ yen de foyi sangolo t'a sɔrɔ dugukolo t'a sɔrɔ anabi t'a sɔrɔ isa t'a sɔrɔ muhammad t'a sɔrɔ ibrahima t'a sɔrɔ al-arshi t'a sɔrɔ kursi t'a sɔrɔ ala tɔgɔ ye fɛn foyi tɛ yen n'a bɛ ala y'a sɔrɔ fo n'a kɛra ala tɔgɔ ye de ani ala ka kumakan o yɛrɛ fana o tɛ ala jati ye de o ye ala ka mankutu de o tɛ ala jati ye o ye ala ka mankutu de la a tɛ yen jɔn tɛ yen mun tɛ yen batumasa ala tɛ yen fo illa fo fila de bɛ yen a tɛ yen fo fo juma o fana bɛ kɛ kelen de allah masa min tɔgɔ ye ko allah ko kelen pe de bɛ yen min tɔgɔ ye ko allah min ye batumasa ɲɛ ye a tɔ bɛɛ kalon k'aw faga fo i bɛ t'i jigi la fɛn wɛrɛ kan k'a sɔrɔ se t'a ye bi n balima dɔ ye n telefɔne ka bɔ fo dugu dɔ la a k'olu ye bamananw de ye olu ka sira ye jo de a ko n ye wajulu lamɛn i ka wajulu mɛnna n b'a lamɛn la mo kelen de y'a to n bɔra bamananya la ka kɛ silamɛ ye n ko ye mo jumɛn ye k'i ko i ye fɛn fɛn dilan o de bɛ i ka jɔnya kɔnɔ e ka fɛn dilan i ka tila k'i yɛrɛ dɔgɔya kunna o y'a tɛ tɛmɛ kan parce que e de ye setigi ye sisan parce que ale tɛ se k'a yɛrɛ dilan e de y'a dilan jo fɛn fɛn bɛ dugukolo nin kɔ ka ɲa jo kelen t'a la min bɛ se k'a fɔ k'a ye jo dɔ dilan se tɛ jɔw ye misikina don a se ka dilanni kɛ se bɛ hadamaden de ye ala de ye hadamaden ka khalifa ye ni ala bɔra yen dɔrɔn hadamaden de bɛ na alahu nɔgɔ la donc hadamaden bɛɛ kelen bɛ se ka fɔ dugukolo jo bɛɛ ma jo fɛn bɛ dugukolo kɔ ma tu an tigɛra aw bɛɛ la an de y'aw bɛɛ dilan a fɔ jo bɛɛ ma o tɛ wuli abada jo si tɛ yen ni hadamaden ma dilan se tɛ jo ye hali ka jo dɔgɔman dɔ dilan k'o bila a yɛrɛ kɛrɛfɛ a tɛ yen anw de y'u dilan ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا إيه عليه هرمدين بلو ni ala bɔra dɔrɔn ni mo e haramadin de dugukolo ŋa ɲɛ puissance b'ale de bolo ale bɛ kɛ ka nɛgɛw lakuma ka pan ka dugukolo fan bɛɛ kɛ étages ye ka dugubaw jɔ ka yɔrɔ bɛɛ lamaga hadamaden e ka tila ka t'i majigi jo ye jo min a se k'a ye a t'a yɛrɛ kalama e de fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka puissance dɔ d'a ma se t'a ye miskin a fɔ dugukolo jo bɛɛ ma hey aw jo tu an tigɛra aw la jo kelen t'aw la n'an de ma dilan an de y'aw bɛɛ dilan se t'aw ye se bɛ anw de ye a y'a fɔ jo bɛɛ ma o de a ko o de y'a to k'ale limaniyara a ye miiri kuma in na ale bɔra bamananya la ka kɛ silamɛ ye ko k'ale tɔgɔ dɔ d'a ma min bɛ se k'a to a tɛ dulon ayiwa mɔgɔ bɛ aw la ayiwa jugu fana bɛ na wuli a nɔfɛ ka kisi ma tɔɔrɔ ma an ko hasbunallahu wa ni'mal wakilu i furu la hali a kɛmɛ tan kelen bi wasa kuma tɛ 400 ani 50 سيدنا بنا قرآن فعلم أنه لا إله إلا الله الله دي نفجون يا إخوة محمد فعلم محمد بيدما ألون أنه كفوفين يرد مرود في علمه لا إله إلا الله لا أتي إلا فو لا أتي من أتي كلا فبي أتي من بي إلا فو من فوق فدي وكنا بيدي بي ودي الله لا إله إلا هو فو يتي فو الله الله جون سنفلا أي رجاتي أنا تو ati ni ne ka yesira si yakula no tembe fu ala jati kilibidi me to ayre fana tindi ala ayre jati
o kelen pe de a ɲɔgɔn tɛ wa a tɔgɔ fana ye kelen pe de o ɲɔgɔn tɛ Allahu mu ni sangolo y'a da yɛrɛ la sa Ala bɛ sangolo bɛɛ ti po an bɛ puissance ba Madina kɔnɔ ko puissance ba n'u tɔgɔ da ko Allah k'a fɔ an b'a wuli a kama k'an tɔgɔ da Allahu o fɔra masa min ye sangolo dugukolo da k'a tɔgɔ ye Allahu an fana b'an tɔgɔ da a tɔgɔ la k'a fɔ an ye Allahu ye Ala bɛ tsunami wuli sisan wala ka geji wuli ka jamana bɛɛ ti po wala ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a yɔrɔ ti a tɛ kɔrɔbɔtɔ k'a kɔrɔ ni mɔgɔ bɛ fɛ Ala ko kɔrɔbɔ tiɲɛ wɛrɛ tɛna kɛ ni kɔrɔbɔ ni e k'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Allahu a fɔ subhanallah hal ta'lamu lahu samiyan yani be tɔgɔ ma no Allahu la ala kalimani ya dama bin surunyati o kuma la suruna limaniya nafa jumɛn de b'a la munna y'a fɔ ka gɛlɛya ka s'a dan na munna kuranɛ y'a fɔ ka s'a dan na munna ala kira y'a fɔ ka s'a dan na munna ala yɛrɛ ko Muhammadu ma fa'lam annahu la ilaha illa Allah kuma banna yan munna ala kira nana fana ni kuma fɔla ya a ye san 13 ka taa fɔ dɔw ma a ye sɛri a ye sun a ye hiji bɔ a ye hiji a ye jɛka bɔ a ye jɛniya dabila a ye suyani dabila a ye nanbara dabila a ye kalontigɛ dabila a ye mɔgɔ faga dabila a ye kojugu dabila a ye junubu belebelew dabila a ye ko ɲumanw kɛ a ye ala sago a ma nin si fɔ san 13 o kɔrɔ ye min ka bon bɛɛ ye a ye san 13 k'o de kan fɛn wɛrɛ bɛ se ka bonya o cogo jumɛn hakili taara min ni fɛn wɛrɛ tun bɛ yen n'o ka bɔ yen k'a tun bɛ d'a ma o fɛn in de la a tɛ yen san 13 san 13 ka ca dɛ lɔgɔkun 13 tɛ dɛ o tuma munna ala ye nin bɛɛ fɔ an bɛna n da don yɔrɔ dɔ la k'a surunya waati surunyana o ye jumɛn ye la ilaha illallah ka da la o de ye limaniya ye o de ye tawhidu ye o de ye aqida ye nafa jumɛn de b'a la an b'a surunya a fɔlɔ fɔlɔ an nasru ala a'daihim ko ala bɛ limanibɔw la ilaha illallah dunkew dɛmɛ u juguw kan jugu tɛ su la ala ko qur'an ko wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ka mu'minu dɛmɛ ni ala y'o kɛ hakɛ ɲɛra kun kan ni mu'minu dɛmɛ histoire kɔnɔ a ye mu'minu dɛmɛ fan bɛɛ a bɛ se k'u jarabi waati dɔ la f'i ko kɔnɔ ko segeru la k'a sɔrɔ laban y'u ta de dɛmɛ ye laban de ye min bɛ sɔrɔ daminɛ la wala cɛmancɛ la o tɛ o laban ka k'i ta ye a filanan الدفاع عنهم قال أبو ديفانسا أقرأ أنا أعرف لأن محل ما يرد لا بيقرأ ولا فإن الله يدافع عن الذين آمنوا الولاية وعلى كي كلمة لك الدماء أقرأ أنا أعرف الله ولي الذين آمنوا الهداية على كوكاندا على ينبغي دي مؤمنين مؤمنو مؤمنين على من بيتهم ينبغي تدي الهداية كي كاندا إهدنا الصراط المستقيم وبفاتحة يكون أقرأ أنا أعرف وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم bon ala te jugu bila k'u sawla u ka sawla u bɛ se ka sawla waati dɔ la mais ko laban aw bɛ se jugu la a bɛ to aw ta la i n'a fɔ ala kɛra a mɛnna jugu b'a kan k'a bɔ a faso la ka laban ka taa n'a ye kojugu façon bɛɛ la kan mais a jigi ma tigɛ laban kɛra jumɛn ye a labanna ka na maka dayɛlɛ kafiri bɛɛ yɛrɛ ɲini donc ko laban de filɛ al umuru bi khawatimiha ala ye mun fɔ la ala ko walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila التمكين لهم والاستخلاف في الارض كجورب دوما دوكل كوكانيا اتلا كوكا دوكل نيتاباوي كتو بوي كلو بلاو نولا وقرا الايه بلنيه وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا على ايه كغرين لا اله الا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كتب لا إله إلا الله لا إله إلا الله دونكو كجيل لا هارو نما دالا نالا بو جندرون أتوب لا إله إلا الله نينكو فولي فدان بي دسكون نما يبا فوت ما يكدالا دا دروتي يكدالا لا إله إلا الله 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 عنكفو لا إله إلا الله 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 كلمة التوحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله الرزق
ala bu harjige at-tayyibu harjige senuma mu'minu la ilaha illa hu kew aflani ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض العزة كبنيا دوما كجو دويا كوي لجوكا أقرنا آيافله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين الحياة الطيبة وفنا آيافله من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة هذا بعض ما يفوز به المؤمنون في الدنيا كمونو بفهم باب نصر ربنا كن عدو دينية وهذا هو الذي تحقق لأسلافنا المؤمنين الصادقين أنك صحابة منون تمنا أهل البيت منون تمنا نكرت نتبو يكتوالا كتبو نيالا نفهم فورو يا بسر يا بسر أبو بكر تليلا عمر تليلا ونان ونان تليلا فوقتا تليلا سلامية تمي سانفة بنيا سرو هيري بيساسي توبت مسؤولين بيساسي تنبنا كنا يمسك أجابة سلامية وتمولا parce que o kera slabet tinya uye afan ala fa lady min tawiye ni ayabe da fawiye anga bi tawdu subhanallah kitabuko amma ad-darul akhiratu فحسبهم قول الله تعالى على ركو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا كتابتكو كتابو من كرم باكرين wodi ya kilin ka kitabu karan ka ban ka sire ka foni kitabuni anya sire ya nyan kunda koro aseka kara dina yorobe foi ta kono hakku ka ni tinya donc karamo ni do wajuli ke ibe kitabu min taka mo fe o lon folo ha ومن يتأول كل مؤمن ينقى بيت لمغول هل يهله ومن يتأول أحوال المسلمين اليوم يجد أن ما وعد الله المؤمن به في الدنيا غير محقق فني بمؤمن فلا يبصر على إلهي من تمؤمن يه فلا موت ياسر ما بمؤمن كوكو يمؤمن يه على إلهي من تانيتا وما كان صار النون ولا وما سلا بصر ولم يرى وبايرا وكان لمن يأتي لا فوبالا كما دافع وبيه لمن يأتي ما مفهوم كما نيوجي ودي أتو على إلهي من تا كابو دمه كوتانا كوديفانس تا كوكاندا كوكان ربلاي دوكلو كوكام كجويرو دوما كتلا جوغو نفنا اتو دمو كام ابو دما جوغو كام كتلا كهرجي سينما دوما كتلا كو بنيا كنينا ما يا بامبالي كنا دي دوما نيمبلا جيلين فيسخر ما أعد الله للمؤمنين في الآخرة كما خسر في الدنيا لذلك كان لابد من تقوى الإيمان بتوكو مثال في الكافونية مومي تنياتو تميت مموين بسر فول mais bi limaniya be dala mais dusukunna eska bi na to be demain bena comme folo ya sorto bena mais bi mo ma sika dafa len sorto akot mako ako lidhalika kana la budda min taqwiyati al-iman kudiyatu wajibi do wajibi kala kan bi ka kuma limaniya ka fanga ba sorto ni وتثبيته أنك سبتي دسمونا وتجديده أنك كما كرايا واتبه ذلك بنشر علومه بين المسلمين كالتوحيد لمن يا كواجري كاكا كافو واجري كونو فابي ترى يرى دي بس واجري كلا دي كبلاكا بس عندك ابو دين كما بي عليك ان غاتشا كتم كما بيكا او دي فوي عندي وبتطبيق احكام الدين عليك الدين كيتو لبارا وكان على العلماء لون كلا تنكا ان يبادروا كوتريا لون كلا كيتريا للقيام بهذا الواجب في جوني واجبي لون كلا بيكان كولي كي جوني واجبي كما فما بنياسي على لون توحيد لا اله الا الله كلام عقيده خاصة وهم يشاهدون هجوم المبادئ الإلحادية أكو كما ترى عندك لمنا أما أوكسيدانتو كإيدي كروي وبافا كان أمرا كان كدين السبوتي كان يد السبوتي كالاكو بدوسكونا كالون تشرين فهم بلا جلين في دين برو بينو ولفنا بيكا كمليارو بو كاتا سلام جمانو كان كايسيكا سلام دو يلما كادو يلا كدين لا نموفمون بين شامان دي بين واتينا ako kuma to wati nde kono mo kanga kuma aqida kan ani limaniya kan ani la ilaha illallah kan ka chaya mo kuma sunniyatu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aywa sisa sa amina se flanam anke ni limaniya kuma amse ka karo baka kan mabala mais anye dama mi fola sa sigi dama kera kan doni mi fora la hakila mun yala me hakilla bisa ka kawye doni family ban yakula la ilaha illallah joro
uya fam jaga ka fo fem folo folo mi yere dan ala krefe santani saba ama do refo o de jonja hakilla ni jira ka bisa amena se kuma jiko ko focho la mimbe wele ko loni focho ala loni focho wajuli focho be loni focho be fiko loni focho be amena kuma kitabu toye usul التربيه الثقافيه والفلسفيه دون يدلم الدكتور محمد منير مرسي نيدنا لوني كلا كتابو بودودي أبدا كمان جيكو كم بالتحليل جيكو يركور الجماني أكو وتعرف المعاجم العربية كو عربو ديكشنيرو وترى جيكو موتا ندي كان كفو موي نيكو جيكو درون جيكو موي كورا فو دي كفو موي كوما كو نيبي كما كافين يرا كورا نيو فلو ابي دام نودي وتعرف المعاجم العربيه عربو ديكشنيرو فباي جيكو موتا وي من ديفو الخلق جيكو وكو بانه الطبع والسجيه كو دي طبع يداتشو على يداتشو منا على يدار جيكو من يعني لا حاليا من مو من يدرك فوق كرسا جاتشو دي ني ودي كوري كو جيكو ala kaliman ya dam jigo kan ka famu bide akora yere kedi hadri jigo min iyere be jigo min na tabi ada jigo min ala ida jigo min ala ida jigo min mo da jigo be ikene kana da jigo be ikonna da jigo be ikene kana da jigo tumagelo ko chesirundo fimando jemando abita o da jigo be o te yelma wa ikonna fana da jigo fana be rode keda do kuti akoya ويقول أبو حامد الغزالي أيه مغبادو توقف سانسا وي سلامه وكفيلوسوفي إسلامي كي مغبادو ديكو أبو حامد الغزالي مغبك كان كنينغا كتابو نيني دنا العافية بروبليم بدنا كونو اللي من نفسي فان في الإسلامي أي مغول العافية أن يوانك الدوالا ما فا يغنتي أن يوانك الدوالا لون كتابو تي يلفون يتعتقوا ما عليه موفو جيكولا أبو حامد الغزالي لك هنا لك يا فهم أكو ويقال فلان حسن الخلق كاب فوق ساجكو كني وتخلق أني أتخلق كني تخلق أن خلق كاب فوق سخ فلان كرسا حسن الخلق خلق دي أداجكو كني وتخلق أني تخلق ما لو بوفو بنا كنا شوني تخلق كل جمانية وتيجكو يريده إيه جيكو من كربا كاكي يرى لا قلت يكون تخلق jiko min bila oto ko khuluqu iye jiko min karaba ka ki yere la yere yi karanke ka qur'ane karagata mo ba do fe ko ki tarbiya ki do ki jiko yelma ki ke mo nyumanye iye yere jiko karaba de mi yere mani kede oto at-takhalluqu yere min karaba de ka mi ki jo fa yere mara o de takhalluqu yi khuluqu o yi alane i dar jiko min khalqu o yere da jiko yi che dando wa fi mando do ni sabani kan ka bonyon al farqu bayna al khalqi والخلق والتخلق مسغام ابي كارغلاو نفاك لا سكون الخلق ويداتوي جنكا يداتو جدونوا مسودونوا جماندان دوا سرومان دوا كلكم دوا فسمان دوا ها ويداتوي كنكا الخلق وعلى ريداني جوكو ميني مو ماني يدرا بي جوكو ينيلا كاسرو جوكو يفنا كافي با كربا كادير لا سيده اما سو مفلو على ريداني جوكو يتان ويخلقوا التخلق وجه يرى كربك جيبو كرا من دوير لا كسرا تونتيلا اسكا كان ترى كرمو دوفه تربيه شيخوبا دوفه اكان تربيه كان جيبو يلما كان دلان كسكرتو غويانيه كغدروكو غويانيه كجنيا غويانيه كراسوسو غويانيه كالاكو ديانيه كان كو يلما كان كي حربا دين فاسو مرني اوتما يو كربا من دي ورتويكو التخلق سبب اكروتي كده اي حسن الظاهر والباطن وذكر يا كان ملاكني اقول لك ايه سانسا اكويا فانه ممكن التمييز بين الخلق والتخلق كما سكافلا بوجورني وفسانسا كما يمكن التمييز بين الطبع والتطبع ان يكره سانسا والاول مطبوع والثاني مصنوع نكره دونك امي بيتا اسي كاسونيا كافاني دوفو الحمد لله توحيد الله عن لمن يالا amina min damna wo jikodi yana kata kuma ju anya damne jiko mo yere dictionnaire arabu kono jiko korere min anyo fawye donc ambe bita sunyati jiko bi continuer donc inshallah taala
إن في الجسد مضغات إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.